Salvete omnes, fratres carissimi, volup est vobiscum ursus convenire, qui primum venistis ad anxedem litteris Christianis destinatam, meum nomen est Matthäus, ego sum ecclesiae catholicae sacerdus, lingua latine magister et christianarum literarum fautor, anxedem condidi ut privestigarem altius auctores christianos, qui lingua latina usi sunt. Et etiam graeca la lingua, sed nonum possum hoc bene facere. Hodie presentabo vobis ultimum acro amater Tullianum, no ultimum, quod pausam tantum faciam, iam satis deter Tulliano nomine. In principio, in meo animo erat quendam ordinem chronologicum servare, itaque cepi a Tertulliano, qui fuit primus auctor qui in ecclesia latina floruit, qui usus est lingua latina. Sed si omnia opera Tertulliani, quae extant, vobiscum pervestigare nunc simul, certe fastidium in vobis provocem, et nolo hoc facere. Itaque ne forte fastidium gignatur pausam faciam et tractatur sum alios auctores Christianus, et cum animus noster recreatus sit, rursus revertemur ad Tertulliano. Bene? Is dictis eamus ad rem nostram sine mora. Sodales, hodie aliquid novi audietis in hoc acro amate, quod non ut soleo expositurus sum aliquam doctrinam vel quodam opus Tertulliani vel cuiusdam auctoris, sed ipsum Tertullianum hodie defendam. Et cur? Primum, quia ipse non versatur apud nos, neque potest sed defendere, ut bene faciebat, cum esset vivus. Et secundo, quod multi homines nunc tempores tribuunt ei quodam effatum quod ipse non dixit, et hoc effatum sic sonat, credo quia absurdum. Bene, conabor quodammodo eum defendere dest sicut patronus causam eius agere, et spero me hoc munere bene fungi posse. Bene, eamus ad rem defendendam. Locutio ec, credo quia absurdum, ab inc tribus saeculis divulgari cepit, et etiam nunc temporis plerunque Tertulliano tributur, imputatur. Sed non solum Tertulliano imputatur, sed eo sensu a multis hominibus intellegitur, ut cum res divine nobis a Deo revelate irrationabile sint, ut illi dicunt, credere contra rationis dictamen debeamus, id est, absurdum est credere quia ratione non possumus capere, id quod fides nobis praebet. Sed non solum, dicamus, affirmant ratione non posse capere, sed etiam articulum fide esse aliquid oppositum rationi umane. Bene? Sed duo hic sunt notanda. Primum, ex sententia apud Tertullianum minime reperitur, sed paraphrasis est aliu sententiae, quae sic in opere de carne Christi invenitur. Ecce verba Tertulliani in suo opere de carne Christi, cuius paraphrasis est ec elocutio credo cui absurdum. Bene, ecce verba Tertulliani. Mortuus est Dei filius, prorsus credibile est quia ineptum, et sepultus resurrexit, certum est quia impossibile. Bene, ex sunt verba Tertulliani, et ut videtis iam apparet aliquantum discrepare ab hoc effato per vulgato. Qua propter, carissimi, dividam enodationem anche in duas partes. Prima parte percurremus breviter literarum historiam, ut quando et a quo, ec paraphrasis exhorta sit, deprehendamus. Deinde, effatum hoc, credo quia absurdum, cum veris Tertulliani verbis conferemus, et cum aliis eius sententiis, ut nobis patefaciat, utrum auctor noster, uic paraphrasi assentiatur nec ne. Bene? Et credo nos posse duabus iis partibus totam rem complecti.
Bene, ergo, prima pars, quando et a quo paraphrasis effecta est? Seculorum transcursus, usque ad seculum decimum septimum, nulla mentio facta est uius effati, credo quia absurdum. Et seculo decimo septimo, quidam Britannus scriptor, nomine Thomas Brown, spero me bene pronunciare, in suo opere, quod latine dicitur Religio Medici, depromptit Tertulliani verba, ex eius libro de carne Christi, quae verba iam enunciavi vobis, et effortato axiomate, certum est quia impossibile, contextui diverso a Tertulliani intentione applicavit. Bene, quid fecit Thomas Brown? Illa verba, quae iam vobis dixi, mutavit in quodam axioma, quod sic enunciatur, certum est quia impossibile. Et hic Britannus scriptor applicavit hoc effatum, hoc axioma, ali contextui, omnino diverso a Tertulliani verbis ut postea vobis fusius dicam. Bene? Sed quidam Franco-Gallos scriptor, quem certe vos bene cognoscitis, cuius nomen est Volterra, in suo opere, Nuncupato Franco-Gallice Ludinae du Comte de Boulainvilliers, rursus eo effato est usus, mutationem tamen inducens. Voltaire non sicut Thomas Brown dixit certum est quia impossibile, sed dixit credo quia absurdum. Et non solum anca mutationem induxit Voltaire, sed etiam quod est Milius, non Tertulliano, sed Sancto Augustino, anc sententiam false impultavit. Bene, hoc est mirum, sed verum est. Et ec forma volteriana, iterata postea ab illustribus viris, quales fuerant Max Weber, Freud, Richard Dawkins, nec non inventa apud lexicon philosophicum oxoniense, usque ad nostra tempora apparet ac forma, credo, quia absurdum. Et ego creder non posso, hoc est absurdum, anc sententiam sic mutare et sic per saecula tradi, ut nemo eam, dicamus, affirmet non fuisse, non pertinere ad Tertullianum, neque pertinere ad eius mentem. Sed eamus ad secundam partem, quae est pars in qua fusius de acere tractabo. Questio quam in ac secunda parte enunciare possumus ec est: non cum Tertulliani veris verbis et eius mente hoc effatum, credo qui absurdum, consentire videtur. Bene, eamus ad verba Tertulliani rursus, iteramus ea verba, ut possimus perspicue intellegere id quod dicam. Sic dicit Tertullianus in opere De carne Christi: Crucifixus est Dei filius, non pudet, quia pudendum est. Mortuus est Dei filius, prorsus credibile est, quia ineptum. Et sepultus resurrexit, certum est, quia impossibile. Bene, non possumus intellegere ec verba, nisi totum opus Tertulliani legamus. Itaque, credo esse mai in momenti vobis exponere contextum, vel, quae sunt intentiones, quae sint intentiones Tertulliani hoc opere. Bene, De carne Christi est libellum destinatus ad quendam Marcionem, qui fuit quidem Christianus, qui cepit negare Christum verum corpus abuisse, sed affirmavit tantum Christo abuisse corpus putativum. Qua propter Iesus neque natus est, neque adolevit, neque passus est, neque mortus est. Et ec omnia videbatur Marcioni absurdum. Itaque Christo non verum corpus, sed tantum corpus putativum tribuit.
Et Tertullianus ut defenderet Christum, ut defenderet doctrinam apostolorum, quae tradita est, et qua omnes Christiani intelligebant Christum verum corpus abuisse iteque vere passum esse, ut homo. Ille ut defenderet anca doctrinam unc libellum scripsit. Iteque, quomodo, dicamus, quibus argumentis, et quomodo ille marcionem refutare conatur. Ut scitis et iam hoc dixit antea Tertullianus sepe ironicis verbis utitur. Et hic in hoc opere verbis sancti Pauli apostoli ludit. Quid dicit Sanctus Paulus? Sanctus Paulus dicit: Stulta mundi elegit Deus, ut confundat sapientia. Entendere? Ut res stultas mundi elegit Deus, ut confundat res sapientes, ut ita dicam. Et Tertullianus rhetorice interrogans subiungit: Quenam hec stulta sunt? Conversio hominum ad culturam veri Dei, reectio erroris, disciplina justitiae, pudicitiae, misericordiae, patientiae, innocentiae omnis? Ec quidem sunt non stulta, ec quidem stulta non sunt, dicit Tertullianus. Et infra, dicit Marcioni, non eris sapiens nisi stultus in saeculo fueris, Dei stulta credendo. Bene, quia Martio ec omnia putabat stulta esse. Et Tertullianus in hocite affirmat: ec stulta, ec quae dicta sunt stulta, non sunt vere stulta. Vel, si sunt stulta, necesse est credamus iis rebus, ut salvi fiamus. Qua propter Tertullianus hic ludit hoc verbo stulto. Bene? Et talem ludum non semel, sed frequenter facit Tertullianus. Alias argumentis adversabatur Marcioni, alias deridebat eum, ironice dissimulateque appellans stultas tales res, quibus salvi facti sumus. Sic nunc credo nos posse rursus legere et emerius intellegere tales sententias. Crucifixus est Dei filius, non pudet quia pudendum est. Mortus est Dei filius, prorsus credibile est quia ineptum. Et sepultus resurrexit, certum est quia impossibile. Ut videtis, iis sententiis, iis verbis, Tertullianus ironice et contradictoris sententiis demonstrat id quod stultum a Marcione existimatur sapiens revera esse. Itaque dicit: Crucifixus est Dei filius. Bene, non pudet quia pudendum est. Tu putas esse pudendum. Putas esse aliquid inusitatum et pudendum. Sed non pudet, quia id quod stultum tibi videtur, mihi videtur sapiens. Et mortus est Dei filius, prorsus credibile est quia ineptum. Et sepultus resurrexit, certum est quia impossibile. Id est, tu, Marcio, tu putas ineptum esse Christum mortuum esse, et tu putas impossibile Christum resurrexisse. Sed id quod inusitatum tibi videtur, vere factum est. Bene, rediamus ad effatum illud. Credo quia absurdum, vel ad effatum Thome Brown, quod sic enunciatur, certum est quia impossibile. Bene, iis duobus effatis, eh? E andem rem significare voluerunt i homines. Id est, fides Christiana, est aliquid rationi humanae contrarium. Id est, non solum est aliquod quod est supra rationis facultatem, supra rationis capacitatem, sed est aliquid contrarium, aliquid quod rationi repugnat. Bene? Sed
Si legimus id quod vobis modo legi, apud Tertullianum, res aliter se habent. Et cur aliter se habent? Quia Tertullianus non putat, ec omnia esse vere istulta, sed putat, ec esse existimata ut stulta, sed imo istulta vere non sunt. Itaque certe ab ipsis Tertulliani verbis discrepat. Penitus discrepat. Ceterum, ne forte quid dubii reliquum sit, vidiamus cur, secundum Tertulliani mentem, fides non est aliquid rationi contrarium, sed aliquid consentaneum rationi. Tam etsi intellectus humanus non valet sine speciali virtute, a Deo concessa, attingere res divinas, quas nos, Christiani, vocamus res Dei revelatas, res a Deo revelatas. Bene, si auscultavistis illud secundum acroama meum, in quo de vita Tertulliani multa dissero, certe recordamini eum fuisse addictum stoicorum, ed est multum incubuisse doctrine illorum philosophorum. Et ita hoc fecit, ut quodomodo philosophiam stoicam sub Christi lumine interpretaretur. Vel potius stoicis adminiculis doctrinam Christianam penetraret. Ille, Tertullianus, in suo opere apologeticus, qui quod nuncupatur apologeticus, logos stoicus, quae latine possumus dicere ratio vel verbum, ille, Tertullianus, unc logum stoicum contulit cum secunda persone sanctissime Trinitatis, id est contulit cum Iesu Christu. Itaque, si ipse Tertullianus intellexit secundam personam sanctissime Trinitatis esse logum, esse rationem illam stoicam, cumodo ille postea adfirmavit res divinas esse aliquid rationi contrarium. Hoc est absurdum, nonne? Non? Non est absurdum credere, sed est absurdum dicere eum hoc sensisse, nonne? Sed forte quis dicat, in libello de testimonio anime et in ipso apologetico Tertullianus reprobat philosophos eorumque philosophiam. Ha, Matthae, cumodo potes respondere huic questioni? Bene, certe non possum recensere singula Tertulliani opera, ut integre tot argumenta vobis afferam. Sed, se legi unum locum, ex suo opere, quod appellatur De Penitentia, qui bene exprimit id quod dicere volo, et id quod Tertullianus vere sensit. Ecce verba eius, Quipe res Dei ratio, quia Deus omnium conditur, nihil non ratione providit, disposuit, ordinavit, nihilque non ratione tractari intelligique voluit. Itaque, possumus videre Tertulliano, rationem esse rem Dei, esse proprietatem Dei, et Deus, ratione sua, omnia condidit, omnia providit, disposuit et ordinavit. Et homines, qui volunt, dicamus, perscrutare tales res, debent ratione eas tractare et intellegere. Qui esse Deus ratione creavit, condidit, etiam homines debent ut eas intelligant ratione sua uti. Ergo, dubio non est qui Tertullianus ratione humanam defendat, nomine, quamqua res divine certe sunt supra rationem humanam. Non potest homo tantum ope suae rationis res divinas comprehendere. Hoc est verum et certum est, quia alioquin non esset necesse Deus revelare tales res. Sed id quod Deus revelavit, non est contrarium rationi. Bene? Aliud est contrarium esse, aliud est supra rationem esse, bene? De homo caret lumine divina, quae illuminat suum intellectum, ut ipso suo intellecto comprehendat, bene?
Ergo Deus lumen suo infundit in intellectum humano ut ipse intellectus illuminatus divino auxilio videat res Dei ab ipso Deo revelatas. Aliud alium locum velim legere ut est infra anc sententiam quam modo legi et bene illustrat commodo Tertullianus videat philosophos et eorum conatus philosophicos. Hoc decidit Tertullianus. Igitur, ignorantes quique Deum, rem dest rationem, quoque eius ignorent necesse est, quia nullius omnino thesaurus extraneis patet. Ergo, bene, debemus hic intellegere id quod Tertullianus videt. Ille satis bene intellexit, philosophos multum laborasse ad res divinas comprehendendas, sed hoc difficulter facere potuerunt, et multis erroribus, et in multos errores incederunt. Itaque, qui vere Deum querit, qui vere res et rationes divinas investigat, debet invenire ipsum Deum. Certe ante adventum Christi, hoc non erat facile, sed nunc post adventum Christi, Tertullianus intelligit veros philosophos esse Christianos, sicut et non nulli patres, sicut Sanctus Justinus, intellexerunt i Christiani veros philosophos esse Christianos, quia illi copulaverunt Deum Christiano cum ratione stoica. Intellexerunt id quod verum est apud philosophiam, nunc perspicius videri in doctrina Christiana. Et ut finem imponam, tandem dicam eum, tantam auctoritatem tribuisse rationi, ut eam artius examinans naturaliter Christianam appellaret in suo opere apologetico. Ergo, Tertullianus non credit quia absurdum, non credidit quia absurdo, imo absurdum est affirmare aliquem dixisse, quod et non dixit, et contrarium sensit. Optime sed, Alex, espero me fuisse bonum patrono hodie Tertulliani, et bene causam eius egisse. Hoc est nostrum acroama hodiernum, espero me brevi vobiscum rursus convenire. Valete et in proximum.